Ohun ojú bá rí ó yẹ kó lérò fẹ́nu. Ohun ẹnu bá rí ó yẹ kó lérò fétí. Àṣà mi ò pẹ́ lóko báyìí rí ọ̀rọ̀ tó mákéwì dá lé wì ní kíké. Sọ̀mọ́nì tó lọ tíírín tó ní gègé òfin lè gbá kálámù mú. Ó tapirú fájàfẹ́tọ̀ mẹ̀kúnnù. Aláyọ̀fẹ́ àrò akọrin ewì. Òwúkú ní yé wí bó jẹ́ ti wíwí. Òwúkú ní yé sọ bó jẹ́ ti sísọ. Kíkékíké ni kò wé ń ké ẹnìkan kì í pa wọn mágógó lẹ́nu. Ojúlówó akéwì kì í ṣojo akọni alárògùn gbọ́dọ̀ ṣojojo. Nàìjíríà kí ló dé ṣe bá bí amọ ní ọ́. Èmi ló dé tójú ń pọ́mọ tó bí abiyamọ kì í gbẹ́kún ọmọ rẹ̀ kó dúró. Èyí ò rí bẹ́ẹ̀ lọ́dẹ̀dẹ̀ tirẹ̀ níṣẹ́ ló ń wò wá láwò pa. Ìbá dára kí o tara ṣàṣà kí o súré tètè ṣẹṣẹ abiyamọ kí gbogbo rẹ̀ ó tó dojú dé. Ohun mo rí mo máa wí bó jẹ́ ti wíwí. Ohun mo rí mo máa sọ bó jẹ́ ti kí n ròyìn. Toró kàn mí lákìyẹn ní ara ohun mo mọ̀ n ò ní ṣàìsọ. Toró ń gún mẹ̀kúnnù ní kẹ́ṣẹ́ ọ̀dẹ̀dẹ̀ yìí kan gógó mẹ̀kúnnù nìkan ní jẹ púpọ̀ nú ìyà. Àkọ́bí Nàìjíríà kí ló ṣẹlẹ̀ bí àtijọ́ sọ́kọ́ nìyí fa. Ọ̀rọ̀ àná ṣe wádìí bá mi agbójú ilé ọ̀la yẹ ṣe ọ̀la ṣíwájú. Ìran Yorùbá tí ọ lẹ́yìn tẹ̀gàn nìyẹn. Ó dórí àlééfà tán ó di jàgàbánù ẹni tí kì í gbọ́ ìgbé mẹ̀kúnnù ní kíké. Àsìkò tìrẹ tún nira jọjọ báyìí kọ́ládéhùn àjọṣe. Lóòótọ́ wọn ní ẹja ló ní bú orílẹ̀-èjà fi ń labú. Tó dífá fórúkọ àkọ́bí Nàìjà. Ẹ dákun ẹ dábọ̀ kì í ṣe tèébú ẹ má rí ọkọ̀ ojú omi àlàáfíà Nàìjà wọnú ibú. Ìlú le ìyẹn tún mú. Eku òké bí eku ẹyẹ òké bí ẹyẹ. Ọmọnìyàn bá tiẹ̀ fọhùn bí ọmọnìyàn ebi ni ò jẹ. Gbogbo ẹni Èdùmàrè bò láṣìírí gbogbo ẹni tádá ni wáyé ṣẹ́gi ọ̀la fún. Òkè òkè lọ́wọ́ afúnni ń gbé kó ṣàánú aláìní. Tó bá ń pé ta ló kọrin ewì síjọba létí ẹ pé mi ni Àyọ̀fẹ́ onígègé ewì. Onígègé àrà tí ń fi kálámù dára ojú abẹ tí ò ṣe é pọ́nlá. Òjò wẹ́líwẹ́lí tí kì í ṣẹgbẹ́ ọ̀dà ajífojoojúmọ́ gbàràdà bí ọ̀gà.